والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ini, ka hukum, Pak Ustaz Hasan bin Saleh, beliau pergi di sana, pergi selaku buka senti, pergi pelai kena. Silakan, silakan, silakan. Di nan gai, mau ke hidup, mau kan, mengajar ke lebih kapal dengan ini. Di nan gai, kayo kan, kan, long rawa, gai kuai, lam gai kan, gai ui, nan kau gai ko ke, nan Ustaz Hasan bin Saleh, gai kan, mau ke, kan, ya, kan, kan, lebih kapal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatai meng, salam ploh lan nakau mengucap syukur utpun napa Allah Subhanahu wa Taala. Kong Allah Subhanahu wa Taala hau petruh gup lon metal, puk plai ni, dan hau okah corum, tom, mai-mai to ti dalam puk plai trai ni, ni cia ketiyuh, semngap gup lon, kong lon hau metal, puk plai, mai-mai tong pih kong to ti dalam puk plai trai ni. Tian nakau syukur utpun tal ong kem tian tal ong tun ong tun kong hau ngă kam withi ni. Walaupun lon to kebung chnang, pơntai lon taing te boh kam withi ni jenis jekal. Kơyua lon hong tun tun kong to kơnăl ni, kơ dal cia soh pat hong kau ti pel kong pe to plai lengiu. Dal soh pat kau gai. Ploh nao lon to tui iâu lai kam withi yau ni ni ka hau boh to plai lai kai mong plai trai o. Ni ai bơnjek brai boh lai ka yok chat tok đa ong kem plai. Đai sa ka yok chat tok đa ong kem plai. Tian đai sa ka yok chat tok đa hong ong tun ong tun plai. Tian đai ka đai yok chat tok đa hong mai mai. Som kam withi ni ñu jưng mai poh nao rlun yau ni. Lô plai kai kong lon pek nao rang taing tâm jai lĕ ong tun. Mpa plai trai hau yok plai rang yau nan o. Kơyua plai rang na boh mai mai na hau pe, hau mko, ilmu na gel, gel gai. Pô pien lai tal ven plai trai. Yau nan, ai lĕ chia toh kong trai hau ong kem, hau ong tun, hau kơnă kam ka, hau ong ong, ket yok chat tok đa, ti dalam pru mko ilmu agama chi besah. Pô chi besah, zaman ani tia jak kam mko ilmu rơboh agama trai. Ya lĕ yau nan o, ti dalam pru ngă amal ibadat trai pon, ñu hau sempurna siam yau kơ rang thao o. Rang kong rang ngă amal ibadat, sepi ong rang hau ilmu, sepi ong rang thao na. Allah Subhanahu wa Taala brai pahla, dan Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ na, jang meng rang kong ngă amal ibadat pô hau ilmu o. Nah, yau nan, nan nakau mengucap syukur utpun hak mang kek, kong lon hau okah, đambai corum ti dalam kam withi ni, kong mung tlau lon hau ta tui đan iu. Pơntai pe ni, lon hau mai corum hong mai mai eng. Maka chliet lam okah ni, mai mai kong lu hormat, đai sa lon yau tơlap nao kơpung chnang vơ. Pơntai lon phat phat utpun kong ong tun tun hau giap kam withi ni brai lon walaupun semnun ham tơh mong. Pơntai chliet lam okah ni lon nakau pô mơ̆ tua klao ayat Quran, untuk brai trai tong pih kau svai yol sdei ampi ayat Quran. Mai mai kong lu hormat tong pih kau tia thao yơ lai. Drei tŏng pih kâo jia umat Quran. Quran ñu yơh jia kitab kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala trŭn mai akhir, čŏng kroi. Jia kitab kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman lai, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Sebab bĕ Quran ni, Quran kông tong tơngan drei ni, yahdi lillati hiya aqwam. Ñu jia kitab kông tơčai pơtô manusia nao tuah jơlan kông tơpă bơmphot. Hâo kitab lai kông tơčai pơtô drei nao tuah jơlan kông tơpă jang kitab Quran ôh. Yua anăn drei phŏt phŏt hâo tuah yơh, mai mai tŏng pih kâo, kông drei tŏng pih kâo hâo jơ̆ng jia ummatul Quran. Kông drei tŏng pih kâo hâo jơ̆ng jia umat Quran. Tian hâo kăn ta đơ anăn ôh kơi, drei hâo jơ̆ng jia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jia umat, jia Nabi čŏng kroi. Tetapi jia Nabi kông siam jơ̆ng gang. Drei jia umat akhir zaman. Tetapi drei jia umat kông siam jơ̆ng gang. Jia umat kông hâo tuah jơ̆ng gang lăm čŏm nom umat Nabi-Nabi kông tê tŏ ti tơlăm tŭn ya ni. Yua kơ mai mai, tañ ta hâo măt mơ̆ng tuôn tuôn drei lei, Nabi brei đăm năng sơmai tal mai mai pă pơka. Bloh nao pă pơka ni hâo brei đăm năng sơmai tal kai lơkai ôh brei mai mai. Mai mai hâo tuah jang lơkai. Đăm năng sơmai kê, idza sallat al-mar'atu khamsaha, hơpian lai sa âu gang kơmai anăn ñu gang sa sơmbahyang ñu ha gai hăm lăm lơmơ waktâo. Wa samat syahraha, ñu ăp blan Ramadan. Wa hasunat farjaha, ñu gang sa gŭm sĕ ñu, pơdăp mlao ñu. Wa ata'at zaujaha, tian ñu taat pơsang rơbah ñu. Sa ñu sơmbahyang ha gai hăm lăm lơmơ waktâo. Dua ñu ăp blan Ramadan. Klâo ñu gang sa gŭm sĕ rơbah ñu. Ñu ngui čô pơi sŏm rui, sŏm gŭm tui Islam khăn hâo. Bloh nao ñu taat pơsang ñu. Tha Nabi brei đăm năng sơmai nao mai mai lăm pơ. Qila laha, ya âu gang mjai nao pă sa âu gang kơmai nao lei. Udkhuli al-jannah min ayyi abwabin syi'ti. Bơhơi sa âu gang kơmai. Tơmâo wai hơ nao ti tơlăm surga, tui bah ƀăng lai kơ hâo gai. Tŏng pih hâo păn mai mai. Bah ƀăng surga mtê păn. Pô Nabi lĕ sa âu gang umat kơmai kâo lai ñu gang sa pă pơka anăn hâo, bah ƀăng păn ni ñu tơmâo nao ti tơlăm surga tui bah ƀăng lai kơ hâo gai. Iâu, lăm niêm drei tŏng pih kâo hâo jơ̆ng jia umat Nabi Muhammad. Lăm niêm kĕt jia Nabi akhir zaman. Iâu kĕt brei đăm năng sơmai tal drei. Nao kĕt brei đăm năng sơmai tal drei. Walaupun kĕt hâo đal tơm phŏng drei ôh. Walaupun kĕt wafat nao thĕt yơ. Pơnta đăm năng sơmai kai pơyua tal umat kĕt tŏ ti zaman hơtai. Sehingga drei tŏng pih kâo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo guah lăm čŏm nom mơnuih kông lô bơmphot anăn brei jơ̆ng jia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai mai kông lô hormat. Hăt kơ sơmă Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo jơ̆ng drei jia umat Nabi Adam. Hăt kơ sơmă Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo guah drei đăm ƀai jơ̆ng mai jia umat Nabi Nuh alaihi salam ôh. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnăm drei. Yua anăn yơh sơmă Allah Subhanahu wa Ta'ala črưh rưh drei lăm čŏm nom kơmai tŏng pih brei jơ̆ng jia kơmai păn ôkơma Islam, jơ̆ng jia umat Nabi akhir zaman. Mai mai lĕ čun kal khlao tŏ lăm sang. Nao tơnăk huă. Bloh nao ngă mơhôp mơha brei pơsang čun kal khleh khlao bĕ mai mai. Ha sa gai Khadijah radhiyallahu anha. Khadijah đa jia tiŭ rơbah Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha sa gai kĕt tŏ lăm. Naam. Gơ̆ tŏ live Facebook, gơ̆ tŏ live Facebook. Naam. Naam. Ha sa gai Khadijah radhiyallahu anha. Mai tơ̆ng pih ka ôk kưn ñu Khadijah đai či tiŭ rơbah Nabi. Ha sa gai nơ̆ng kĕt tơ ngă makanan mơhôp mơhap gai kơ Nabi tơ mơ̆ sang tơnơ̆ mơ̆ sang ngă mơhôp nơ̆. Jibrail alaihi salam mơ̆ tơm hŏng Nabi. Jibrail alaihi salam mơ̆ tơm hŏng Nabi. Ploh nao Jibrail hŭm jai nao pă Nabi Muhammad lĕ wơ̆ hơi Muhammad. Khăn yơh brơi hơi khan nao Khadijah lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơyua salam brơi kơ ñu. Tơ̆n hơi khan Khadijah lĕ kâo malaikat Jibrail ni pơyua salam nao ñu gai. Fabashirha. Tơ̆n khăn yơh brơi hơi brơi đom năng sa ƀai nao tal Khadijah lĕ. Sebab pĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô ngă sang brơi kơ Khadijah ha pơh tŏ ti tơlam surga, sang năn pê lai tơmâo nao yơh, lui kleh klao tơ̆ng pih. Mai tŏ tŭn ya ni kleh klao ai. Tơnơ̆ hŏ hai bai, hai jăm hai kleh klao. Čun kal klao tơ̆ng tai, čun kal klao tơ̆ng kŏ kĕ rơsa kĕ jăng ngă bai kĕ pơ ñu pơngi tŏ yah ñu ƀơ̆ng nao lĕ pơngi. Hă? Bai klao mai. Klao tơ̆ng pưn, klao tơ̆ng tai, klao tơ̆ng pŭ snăng khe. Iŏk Jibrail alaihi salam hô lĕ nao pă Khadijah, hô lĕ nao pă Nabi Muhammad lĕ. Wơ̆ hơi Muhammad bashirha. Hơi brơi đom năng sa ƀai nao tal Khadijah. Lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô ngă sang brơi kơ ñu. Ha sa sang kông siam tŏ ti tơlam surga, ha pê lai ñu tơmâo nao ti tơlam sang năn ploh tŏ ti ha gai kiamat. Lui klao, lui kleh klao tơ̆ng pih. Iŏk sa orang kơmai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala atau kông Nabi pô mư̆ mai ngă chia kŭm ru sơmngăp tơgai tơ̆ng pih kâo wơ̆ hơi mai kông lu hormat. Sa orang kơmai kĕ mai. Hô kơmai lai kông djŏ sang ngă pap khăng jang kơmai tiŭ Fir'aun nơ̆. Mai tiŭ Fir'aun ngăn kĕ. Asia. Asia. Fir'aun ngă pap tơ̆ng ngai tơ̆ng mlam. Sua lĕ Asia kĕt ƀoh ƀơ̆ng pơgŭ ngă amal ibadat nao pă pô wa, ƀoh ƀơ̆ng ôh. Kĕt tŏ tơ ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jiwĭt čŏng kroi rơbah kĕt. Sehingga yơh čŏng kroi rơbah kĕt nơ̆, mtai lĕ nao hŏng snam ñu ñŭm. Mtai lĕ mơ̆ng tŭn ya ni nao hŏng snam ñu ñŭm. Ya lĕ pisa kâo lĕ, mtai nao hŏng ƀon săl tŭk snam ñu ñŭm. Sehingga Fir'aun hŭm jai nao pă tiŭ ñu Asia lĕ, kâo ngă pap ñu tŭ năn yơh. Kâo ngă pap ñu tŭ năn yơh, tŏ tơ ñu mtai hŏng khăm klao. Hăt kĕ mai. Hăt kĕ sum, hăt kĕ mơnưng kông ngă brơi Asia nơ̆ jơ̆ng chia sa orang kơmai. Sehingga pô mư̆ mai pô ngă chia kŭm ru tŏ ti tơlam Quran. Iŏk Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman ti tơlam surah At-Tahrim. Iŏk Siti Asia kĕt dua nao pă pô lĕ pă. Qalat rabbi ibni li. Qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannah. Pêl kông kĕt djŏ Fir'aun tŏ ngă pap, pô kĕt tŏ khŏm ngă amal ibadat nơ̆. Pêl kông kĕt ngă amal ibadat ploh kĕt tai tơpŏ tơngan dua nao pă Allah. Qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannah. Wa najjini min Fir'aun wa amalihi wa najjini minal qaumidh dhalimin. Iŏk dua rơbah kĕt. Sehingga kĕt dua tơtuăl hâu čŏk čai. Qalat, Asia kĕt mjai lĕ, qalat, Rabbi, wơ̆ hơi pô kâo, ibni li, maka hơi ngă brơi kơ kâo hơi wă, baitan, sang ha pơh, indaka, ti sisi hơi, tŏ lăm surga. Nơ̆. Tian brơi kâo selamat hơi wă mơ̆ng Fir'aun. Tian selamat hơi wă mơ̆ng tŭng wơ kông ñu tŏ ngă pap kâo ni. Tian brơi kâo selamat hơi wă mơ̆ng kŏm kông zalim năn. Pêl kông kĕt čĕ phăp yơh wă nao yơh nơ̆. Malaikat Jibrail alaihissalam me tơm ket, wahai Asia, se pĕ pĕ dua kông hơ tŏ dua năn, jao Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mư̆ yơ. Yua Allah Subhanahu wa Ta'ala brai malaikat Jibrail. Me brai đăm năng sa bai tal Siti Asia. Lĕ dua kông hơ tŏ dua ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mư̆ yơ. Maka kâo phŏt yơ we lĕ mông tŭn ya ni nao hŏng ƀon săl tŭk snam ñu ñŭm kông Pharaôn ti hâo thâo ôh hakikat ñu. Mai mai tŏng pih kông lô hormat drai kơ ai jơ̆ng či sa ôgang kơ mai kông siam jơnăn hâo gai. Drai tŏng pih kơ săt ta ai jơ̆ng či sa ôgang kơ mai kông siam jơnăn. Hai ham drai. Hâo hai khă drai ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala adilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yut ti thua. Drai kơ ai jơ̆ng či sa ôgang kơ mai. Ai siam jơ̆ng Siti Asia kơ hâo gai. Tơ ai jơ̆ng či sa ôgang kơ mai kông siam lăm pơwăt Islam rơbŏh drai kơ hâo gai. Iâu lô mơnưng mơ̆ng kơ mai năn Allah Subhanahu wa Ta'ala pŏk mư̆ me čĕ lăm Quran. Ôn tŏ jơ̆ng či kŭmru sơmngap kơ mai kơ mai krai. Sehingga ti tơ lăm Quran tơ ngăn sa ôgang kơ mai ngăn kĕ nă mai mai. Tơ lăm Quran pŏk mư̆ ngăn kơ mai čĕ ngăn surah măng ya. Mai mai. Surah Maryam. Surah Maryam. Nă, surah Maryam. Nă, đai sa kĕ, đai sa kĕt či sa ôgang kơ mai kŭmru, kông siam, kông drai tŏng pih kâo, ai mư̆ kŭmru mơ̆ng kĕt. Tơl drai tŏng pih kâo, kơ ai khlai či kơ mai kông siam jơnăn ngai. Či čŏng kroi ni mai mai, mai mai mơtia tuan nơ ti prŏng ha sa kĕ tŏ lăm sang. Ñu năn yơh iâu klang anư̆ čô rơbŏh drai. Nă. Sang rơbŏh drai yua kơ sala yua năn yơh. Yua lĕ yua ong tuan mai tuan, pô ôp rôm nư̆ seh tŏ lăm sang năn hâo čôk jai ôh pơrai jai. Drai đai či mĕ, yua mai tuan năn yơh. Yua đai či psang, psang năn, yua kơ ong tuan năn yơh. Yua năn tơ hâo nư̆ čô tơ tŏ lăm sang 4, 5 gang, 6 gang, 8 gang, gang kông hâo nư̆ lô. Anư̆ rơbŏh drai yua nư̆ seh drai yua năn yơh. Yua lĕ yua mai tuan năn pô siam, nư̆ seh ñu akan nê, jơ̆ng či nư̆ seh siam. Yua lĕ ong tuan năn yua pô siam, ñu akan nê, jơ̆ng mai siam. Yua năn yơh, gŭ iâu čŏng jao anư̆ čô ni pô brai amanah mĕ drai. Pô lĕ kâo brai amanah, gŭ tơtul čŏng jao iâu nư̆ čô ni kơ brai mĕ phŏng hơ, wơhơi psang, wơhơi tiŭ. Kâo brai hơ gang kông iâu pơtŏp tơ ñu. Nă, hâo kăn kơ tăp pơkĕč đơ tơ mai mai năn ôh, psang kơ hâo tuan nơ ti, či gang kông ôp rôm nư̆ tŏ lăm sang nơ ngai. Yua lĕ yua drai ôp rôm nư̆ tŏ ti tơ lăm sang hâo čôk jai. Ñu akan pĕ mĕ lăm sơngkŭm hâo čôk jai. Yua lĕ yua lăm sang rơbŏh drai pô pơrai jai. Ñu akan pĕ mĕ sơngkŭm pơrai jai gai. Makna ñu sang, ñu či sala tlâo gang pih. Či pĭ seh mai mai kông lô hormat, tŏ ti zaman Paccekavijja, tŏ ti zaman kông tu sap ñu tŏ hŏng tơngăn. Ta drai thơnê wai, ta nư̆ drai ñu iâu kĕ mơnưng. Ta nư̆ drai ñu kơpŭng tŏ kă kĕ mơnưng. Yua năn drai đai či mĕ mư̆, đai či mai tuan, đai či ong tuan, khăn yơh pơ drai thâo lĕ drai tơtul amanah mơ̆ng pô lăm iâu čŏng jao ñu. Gang tơmrŏng tưh ñu. Gang kông khan jơlan rơbŏh ñu. Maka oleh yua năn jơ̆ng mĕ drai sa ôgang imra'ah salihah, sa ôgang kơ mai kŭmru. Jơ̆ng mĕ drai či psang kông kŭmru tŏ lăm sang rơbŏh drai. Yua lĕ yua năn ôh anư̆ čô rơbŏh drai ñu akan nê lĕ hĭ tŏ lăm tŭn ja ni. Hă? Pơntai yua lĕ drai mư̆ dra ong ñu wơ̆, nư̆ čô rơbŏh drai ñu akan nê jơ̆ng či nư̆ čô kông siam. Mai mai kông lô hormat, maka lŏn lakao mă čŏp tơ trơm ni. Insya Allah, Yah lĕ yơ lŏn pô gang ta mĕ kĕ, lŏn mĕ kĕ. Pơnta lŏn mĕ măng kĕ, lŏn jai lu jơ̆ng ni. Insya Allah, yah lĕ lŏn hâu kĕ ti yuh, hâu tuôn tuôn ta mĕ măng kĕ, insya Allah. Insya Allah, yah lĕ pô pnuih, pô kơtha lai, kông čŭ čŏng atâo liu, maka khân yơh brơi mai mai, ma ao brơi lŏn, hơkĕ kông ñao, maka khân yơh brơi tê mư̆, nao amal tŏng pih kâo, yah lĕ mai mai, nao ăn kơpŭng čnăng, wai čuai nao ăn sala lŏn, tŏ plai črŏ rơmiet. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai mai, tơm kháng kì. Không sao. Hả? Mai mai ta masalah kì, kan su kì. Kơ ta člai hâu dua, atâo klao, kì kơ tŏ ta na. Bôi klao. Insya Allah măng kĕ mai mai. Yah lĕ ŏng tuôn kơt a lŏn mĕ măng kĕ, lŏn mĕ kĕ insya Allah walaupun tah insya Allah. Insya Allah. Yah lĕ kâo lĕ mai mai tŏng pih kâo. Jazakumullah khairan. Salam.